Sí, bueno, como andamos todos por ahí, estamos haciendo este videoclip chiquillo, a veces para identificar por qué el carro no arranca. Es un Mazda 2004 RX8 de estos boluditos, ¿verdad? El carro le da marcha y los cilindros se sobrecargan de gasolina, ¿verdad? Este es un motor rotario, no es como los otros, es un motor rotario. Entonces no arranca a las 2-3, se sobrecarga de gasolina, moja las bujías y hay que cambiar las bujías para que vuelva a arrancar. El problema está de que la gente no sabe, ¿verdad?, cuál es la diferencia entre las dos bujías, ¿verdad? Esta bujía, ustedes verán aquí, a ver si se alcanza a ver, es una bujía que está como una cruz abajo, ¿verdad? Son dos que llevan como una cruz abajo, ¿verdad? Entonces la gente no sabe identificar cuál es una y cuál es otra, en qué posición van. Esta es diferente, es plana, donde va el electrodo, y el otro también es plano, donde va el electrodo. Entonces, ¿qué pasa? ¿Verdad? Y es un poquito difícil de que la gente sepa dónde va una y dónde va la otra. Algo muy sencillo, como ustedes pueden ver, déjenme quitar aquí, tener que grabar la luz, el flash, creo que tiene flash la cámara. Ahí las letras se miran, no se alcanzan a ver por el flash. Ok, si ustedes alcanzan a ver, ahí dice una L. Eso quiere decir por el lado de abajo, que es el lower, ¿verdad? Muchas ahí en las autopartes les dicen trail links o algo así, ¿verdad? Entonces esta es la de abajo, la que tiene L. Ahí abajo de donde está el número de la bujía, tiene una L. Se le puede quitar el flash. Ok, que ya se lo quité. Ok, ustedes ven la L ahí, ¿verdad? Es la de abajo. Las dos de abajo son las que están en forma de cruz, que están como carcomidas de ahí en forma de cruz. Y la otra bujía, que es la redonda, que no tiene nada ahí, va por el lado de arriba, ¿verdad? Ahí, como pueden ver, lleva una T. Es donde está el número de la bujía, no sé si se alcanza a ver, lleva una T. Eso quiere decir tap, ¿verdad? Tap quiere decir arriba, ¿verdad? De los dos cilindros. Las dos, estas que van redonditas, van arriba de los dos hoyos de arriba, de donde van los cables. Los dos de arriba, las dos de arriba van a esa, arriba que dice tap, ¿verdad? Aquí dice tap, aquí tiene una letrita. Todas las bujías la tienen de este carro y así dice tap. Estas van arriba. Y las que dicen L son lower, ¿verdad? Lower quiere decir abajo. Y esto quiere decir tap, que dice arriba. Esta al lado izquierdo es lower y la otra dice tap. Las de abajo van abajo y las de arriba van arriba. Lower and tap. Ok, así para que no se confundan. A veces uno se confunde y tiene que andar ahí llamando que dónde va una, que dónde va otra, y así van L abajo y la T arriba. Ok, gracias.